Pięknie. Mało nie... Wiadomo. W związku, kochani, z tak wspaniałym klimatem, cóż można począć lepszego, jak spakować się i iść. Zapraszam Was na wycieczkę. A pomyśleć, że jeszcze 100 lat temu tu jechał pociąg. No tak było. Ciekawostka, jedna z licznych. Tu w tym miejscu są żeśmy na tak zwanym Hospital Grundzie albo na gruncie chorzowskim. I to była osobna jednostka od miasta. W drugiej połowie XIX wieku mieszkało tu poniżej 500 ludzi i ten rejon właśnie za mną do miasta włączono chyba 1879 dopiero. Także ogólnie wcześniej to ten Bytom był taki malutki. Mały, ale wariat. Samodzielna gmina jednostkowa, należąca do Szpitala Świętego Ducha. To byli czasy, Jezu, jakie to byli czasy. Nie wiem jakie, przecież nie żyłem wtedy. Dobre, no nie wiem, może dzisiaj lepsze. Zależy jak na to patrzeć. Na pewno lepsze czasy byli jak w tym miejscu, gdzie teraz chodzę, stała pierdolna, piękna kamienica. Nie umiem tego przeboleć, no nie umiem. Tu jeszcze jakieś widać fundamenty. Jak już tam pokupimy te wille i tak dalej, odbudujemy ten ratusz i tu się to też odbuduje, nie? Trzeba, bo nie ma innego wyjścia. Pozdrawiam wszystkich z Giszowca. Relikt kolei wąskotorowej. Pamiętam tę trasę, jak tu szła. Pamiętam też, jak szybko przy pomocy miejscowych złomiarzy te torowiska się potraciły. To jest rekord świata. Tak naprawdę to, słuchajcie, przyprowadziłem Was tutaj, bo chciałem się pochwalić wreszcie pierwszą nabytą inwestycją. Trzeba w końcu wejść na ten rynek nieruchomości. Moje nowe, własne M. No, co powiecie? No ja wiem, że troszkę trzeba tu porobić, nie? Nie, no ale weźcie, patrzcie. Są przede wszystkim eleganckie schody. No, może lepiej na nich nie stawać jeszcze. Wszystko solidne, murowane. Fajny fotel. To też fajne. Nie wiem co to, ale spoko. Wiecie, człowiek jest jeszcze młody, także myślę, że jak na początek dla młodego flipera całkiem niezłe. BTW, ja miałem bardzo dziwne dziecięce marzenia i jak coś zobaczyłem, to potem mi się zawsze wryło do bani i nie mogłem odpuścić. I na przykład jednym z moich dziecięcych marzeń był taki spych. Nie konkretnie prawdziwych rozmiarów, ale zobaczyłem takiego caterpillara zabawkowego gdzieś w jakiejś książeczce z zabawkami i przez chyba dobre 2-3 lata pisałem regularnie listy do świętego Mikołaja, do dzieciątka, aż wypisałem i aż go dostałem. Podobnie było oczywiście, co już popularniejsze, myślę, z kolejką taką elektryczną. Jakąś gdzieś zobaczyłem, to tak długo męczyłem, aż wymęczyłem i dostałem tą kolejkę. Także nie odpuszczałem. Męczyłem do skutku. Śmieszna sprawa też, ostatnio wrzuciłem na Facebooka i na Twittera taki post. Takie proste porównanie, jak wyglądała dworcowa w Bytomiu w roku 2013 i jak wyglądała w tym roku, czy tam w zeszłym. No i jak idzie się domyśleć, różnica jest spora, na plus. I ten post zrobił jakieś, kurde, mega zasięgi, w sumie nie wiem do końca czemu. Do tego stopnia, że na Twitterze ukradł mi go jakiś Hiszpan z dużym kontem i wrzucił jako przykład tego, jak Polska jest najlepiej rozwiniętym przez ostatnie 10 lat krajem w Europie. Na przykładzie dworcowej w Bytomiu. Z jednej strony fajnie, że miasto nasze robi za przykład jakieś, jak się dźwignąć z syfu, ale jednak z drugiej strony mógł się zapytać o zgodę, zanim sobie ten post pożyczył. Tak się nie robi, panie Morelas. Górnośląska Duna, druga po Neuhofie, pozostałości po zakładach Orzeł Biały. Też fajne. O tym film jest na kanale. Survival na Żabich Dołach się nazywa chyba. Jo! Mikole Łobejssani. Żabie Doły. Kochani, zielone i niebieskie płuca Bytomia, Piekar Śląskich, Chorzowa. Bytomia najbardziej. Miejsce słynne z agresywnych, żarłocznych łabędzi.
Wszyscy myślą, że coś dostaną, a ja nie mam nic. Tu jeszcze kamery. Nie topiłem. Batki obleczone. Przecież to był wodny wąż. Widzieliście film Anakonda? Ale skwarzy. Łokulu. Na tych wiaduktach kolejowych już teraz nie ma nic. Nie ma szyn. Pociągi nie jadą. Się rozgrywała jedna z moich ulubionych zabaw. Układanie na torach kolejowych wszystkiego. No, zresztą kiedyś o tym opowiadałem. Mam nadzieję, nie doszło nigdy do żadnego wypadku. Przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Dobra, już te trasy tam to wiadomo, stamtąd żeśmy przyszli. Tam to wiadomo, gdzie się dojdzie. Trzeba coś zrobić nowego w życiu. Trzeba pójść albo tam, albo tam. Znaczy tam. Chodźmy tam. Ło ludzie, ależ romantyczna dróżka. Ażby tu człowiek, prawda, w przypływie romantycznych uczuć otworzył browara. Widzicie, i pomyśleć, że wszystko w zasadzie, co tu jest naokoło, cała ta piękna natura, cała ta roślinność, te setki, czasem bardzo rzadkich gatunków ptaków, zwierząt, które tu żyją, jakbyśmy się cofnęli 100, może nawet nie, 80 lat, to by tak to nie wyglądało akurat w tym przypadku. Często narzekamy, ja często narzekam, że jakieś miejsca, miejskie przestrzenie wyglądały kiedyś lepiej jak dzisiaj na ogół, bo tak jest, ale akurat w tym przypadku byśmy się cofnęli te 80-100 lat, to byśmy tu łazili po terenach pogórniczych, górniczych, tak? Czyli po czymś, co przypomina trochę powierzchnię, nie wiem, Księżyca albo jakiejś obcej planety. A jednak przyroda, natura zawsze sobie da radę. To jest super, to jest świetne. I takich przykładów tutaj naokoło jest bardzo dużo. Chyba najlepszym przecież jest Park Śląski, tak? Na pograniczu Chorzowa i Katowic. Swojego czasu, kiedy był zakładany największy park w Europie. Zresztą to są tereny pogórnicze. Tam porastał to gęsty las. Następnie na potrzeby przemysłu wycięty. I potem za inicjatywą wojewody Ziętka po wojnie znowu obsadzony roślinami, zagospodarowany i jest taki... Co się tam dzieje? Wielki zielony plac pośród, w sercu przemysłowego Śląska. Liminalny wiadukt. Tu w ogóle jakieś ciekawe resztki, jakieś wielkie betonowe. Jest taka bardzo solidna jakaś gigakonstrukcja. Może jaki bunkier SS. Idziemy obejrzeć, co się tam dzieje. Lecimy. Glajzy. Mikole Łojsani. Zajś. Ty, coś jedzie. Mikole Łojsani. No, wiadomo. 25 lat temu, jak się leżało w nocy, w lato w domu, przy otwartych oknach, to ja, mieszkając od dworca kolejowego głównego w Bytomiu, jakieś powiedzmy 15 minut na nogach, cały czas było słychać tu. Jeździła
Masa pociągów towarowych z węglem głównie. Po tym jak ten przemysł poupadał, no to w zasadzie w nocy była cisza całkowita. Teraz jak się ten dworzec wyremontował, jak się poudrażniały tam te trasy, tych połączeń poprzybywało, to zaś to trochę wraca. Oczywiście już nie tak jak kiedyś, ale coś tam stukocze. Jak docie łapka, to tam właża. Żartował żech. No widzicie, ale to jest część misternej konstrukcji. Tu tunel przechodzi pod tą drogą. Tutaj idzie dalej. Tu mamy jakieś takie stopnie. Widać, że to jest takim małym murkiem oporowym zabezpieczone. Jest taki kanalik. To mogą być jeszcze ruiny azteckie. Serio. Tu za to z pewnością są ruiny wiaduktu wąskotorowej kolei. Może. Taki dość chudy. To jest właśnie to, widzicie, kurde, jakby się człowiek cofnął, tak jak mówiłem, nawet nie jakoś super dawno, to by to wszystko wyglądało całkowicie 100% inaczej. Niekoniecznie lepiej, ale inaczej. Tu by coś było, jakaś infrastruktura, wiadukt, tu coś jechało, tu się coś działo, tu jakiś kanał, coś tam płynęło, tego i to. I to jest właśnie. To jest to. To są majtki w PKO. Mnie to zawsze interesowały takie rzeczy właśnie. Od małego gdzieś, no ja się tu urodziłem, ja się tu wychowywałem. Ja te rejony tutaj znam od małego. Może niekoniecznie te, bo tą dróżką chyba idę pierwszy raz. I zawsze mnie to gdzieś tak nurtowało, interesowało, tak? Co to było, co to się tu znajdowało. Zawsze chętnie słuchałem, tak? Dziadek mi o tym, głównie dziadek właśnie mi o tym opowiadał, no. Urodzony tutaj w 40 latach, trochę się tego naoglądał, nie? Co to? Łuciupaga. Trzeba obejrzeć, co to jest, pierunie. No grubo. Ciekawe też, co to był za budyneczek. Tu widać, że to było większe. Kurde, no mieszkalne to raczej nie było. Coś przemysłowego może. Ktoś z was się lepiej zna na takich ruinach. Zobaczmy, co tam jest. Bu! Widzicie, wy powiecie, nie macie na własne mieszkanie, na własny dom, a ja idę, co chwilę jakieś puste znajduję. Weźcie sobie. Najlepsze jest to, że ja tak tu idę w malowniczych okolicznościach przyrody. W sumie nie wiem, gdzie wyjdę, ale nie patrzę na mapę. To jest ten element przygodowy właśnie. Tak jak nasi praprzodkowie. Coś tam robili, no. Nam chuja dali. Strassenbahn Chorzowska przed nami. No, to już wszystko wiem, to my są w domu, a w zasadzie to od domu dość daleko, ale Łagiewniki. Na górze ulica Chorzowska. Tam Bytom. Tam Chorzów. Tu my. A tam stało ZOMO. Ciupaga, tu takie osiedle zbudowali. Nie no. Ameryka. EUGW równa się PB. A Łagiewniki równa się Polonia Bytom. Widzicie, jakby ktoś spojrzał na ten film i na te rejony, które ja tu przemierzyłem i przemierzam, nie uwierzyłby, że jesteśmy w jednym z najbardziej uprzemysłowionych miast w Polsce, które swojego czasu za okresu słusznie minionego PRL-u wyrabiało 2% PKB. 2% PKB całego kraju. Jedno miasto, 7 kopalń, 2 wielkie huty, 2 wielkie elektrownie. I żaden nawet nie powiedział dziękuję. Ale już dobra, te antypolskie resentymenty zostawmy na inny film. Napawajmy się. Jak tu pięknie, jak tu zielono. No cudownie, no tam wieża kościółka w Łagiewnikach. Tam ludzie sobie spacerują, drzewka rosną. Tu sobie ludzie mieszkają na nowym osiedlu. Niebo czyste, łąki kwieciem umajone. No to ludzie, no cóż powiedzieć, no. Doszliśmy do jakiejś cywilizacji. Tu są jakieś chałupy. Kurde, fajne nawet.
kule, a jakie ankry masne. Zapraszam na film o ankrach. A, no przecież są żeśmy bez mała w sercu cywilizacji europejskiej. Na Krzyżowej w Łagiewnikach. Łagiewniki są fajne. Macie tutaj pełno jeszcze takich fajnych, starych chałup z czerwonej cegły. Odwracacie się w drugą stronę. Macie czterogwiazdkowy, dupny hotel. On już był chyba z 3 razy rozbudowywany. Jest to kraina ekologiczna i wielokulturowa. Ledwo wyszedłem tam w pobliżu tych pierwszych chałup, pani była z pieskiem. Mówi do pieska: Godo, chodź, bo ty ino żere sta trowa. Tu jedzie wycieczka na rowerze, krzyczą: spomal, pozor! Bracia Czesi. Widzicie, tu Śląsk wraca do korzeni. Powiem wam, że mnie się już nie chce łazić. Nałaziliśmy się co 15 000 kroków. Fuf, byliście bardzo dzielni. Skorzystamy z dobrodziejstw cywilizacji zachodu, czyli ze Strassenbahnki. Proszę, banką ciup 10 minut, jeszcze człowiek zdąży na mszę wieczorną. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Bardzo miło się przy tym pięknym klimacie łaziło. Mam nadzieję, że wam też, że nóżki nie bolą. Jeśli się wam podobało, zostawcie pod filmem jaką łapę i komentarz. I co? Niech tylko zdrowie dopisuje, a słoneczko świeci. I prawda, jak się to mawia w szorstkiej mowie ludu tutejszego, będziemy walcować. Nara.